الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sslam n Ṛebbi fell-awen, d nnbi ucbiḥ. Akkagi, ncallah, ad nettkemmil awal ɣef tcerɛit, ɣef ddin, ɣef wayen i ɣ-d-isemlalen ccher Ramaḍan, ccher lmubarek, ccher n lmaɣfira. Madam qqaren-d imusnawen العشر الأوائل الرحمة، والعشر ad d-yasen mbeɛd هي مغفرة من الله سبحانه وتعالى. Ncallah, mi nebda 10 ussan-agi, Ṛebbi sebḥanu ad d-iṣubb lmaɣfira fell-aneɣ, ncallah. العشر الأوائل، الله عز وجل يفتح أبواب الرحمات. Ṛebbi, amek i qqaren, yeldi tiwwura n ṛṛeḥma-ines. كما جاء في الحديث، amek i nwala: إذا كان أول يوم من شهر رمضان فتحت أبواب الجنان وأغلقت أبواب النيران، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. صفدت الشياطين في بداية رمضان. Ma yebdu ccher Ramaḍan, ibeddu-d s lxir, s lbaraka, yettawi-d ṛṛaḥamat n Ṛebbi sebḥanu. شهر رمضان شهر الرحمة، فالله عز وجل يرحم عباده في بداية شهر رمضان، ثم بعد ذلك الله عز وجل يغفر لعباده. Allah azza wa jall, mi uẓamen 10 ayyam, ma d-kecmen 10 ayyam-agi nniḍen, 10 ayyam-agi, le deuxième tiers n Remḍan, Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ ddnub i yexdem amdan. الله عز وجل غفور رحيم. Ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi yettsemmiḥ, yettsemmiḥ waṭas. إن الله عز وجل يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Ṛebbi sebḥanu, من صفاته, ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu, yettsemmiḥ aṭas. U Ṛebbi sebḥanu ur yettarra ara ttar. Amdan, yeɛni, yexdem ccirk, lkufr, et ainsi de suite, donc ad t-iḥeṛṛem, ur s-d-yettak ara, ad s-ikkes. Non, ur ixeddem ara akkagi Ṛebbi sebḥanu. Au contraire, Ṛebbi sebḥanu يمهل الإنسان. يمهل. Aseggas wis sin, mačči s yiwwas neɣ s yumayen. Walim kan aytmaten amek Ṛebbi sebḥanu, yeɛni من صفاته، من صفاته الغفران. فالله عز وجل يمهل الإنسان لعله يتوب ويستغفر ويعود إليه ويفتح له أبواب الغفران. Iwakken amdan ad ittuɣal daymen ɣer Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi sebḥanu, ṣṣifat-ines, صفات الربوبية، mačči صفات الإنسان. Keččini yiwen ad k-iḍlem cwiya, twaliḍ tettḥewwiseḍ daymen amek ad d-terreḍ ttar. Ṛebbi sebḥanu, nniɛam-ines تنزل على المؤمن وغير المؤمن. Nniɛam n Ṛebbi sebḥanu ur tent-iṭṭif ara, ur sen-ikkis ara, walim kan di ddunit merra, medden ɛebden lḥayawanat, ɛebden lacjar, ɛebden laṣnam, les statues, iẓra, ɛebden, ǧǧan win i ten-id-ixelqen. رغم ذلك, ad setten s ayen i d-ixleq Ṛebbi, ad ttawin l'oxygène i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, ad leḥḥun ɣef lqaɛa i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu. فالله عز وجل لم يحرمهم من النعم. فالله عز وجل من صفاته إذن أنه حليم. الحليم هو الذي يصبر ويصبر ويصبر. Qqaren-as العلماء الحليم، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الحلم، من أوتي الحلم أوتي صفة عظيمة. والحلم هو شدة الصبر. Lɛebd ma yeṣber aṭas, aṭas, aṭas. Ṛebbi yeqqar-d: اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. Yeqqar-d: استعينوا بالصبر، استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ṛebbi sebḥanu iḥemmel lɛebd iṣebren. Donc, bac yiwen ur ttɛeddibeḍ ara, ur tessufriḍ ara, c'est ça, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ ṣṣifa-agi, ur tettarraḍ ara ttar. Azul fell-awen irkelli, azul fell-am, azul fell-ak Ḥakim, yakk wigad i d-iwwḍen yid-neɣ. Partagit le live, partagit i wakken تعم الفائدة في هذا الشهر العظيم. Azul fell-awen, ssalamu ɛlaykum irkelli, ncallah tettilim bxir, ncallah di ṣṣeḥḥa d lehna, ad tuẓamem ncallah arama yekfa Remḍan, ad nettkemmil akkagi, nettemɛawan iman-nneɣ, ad nerfed iman-nneɣ, wagi irkelli. Ttwaliɣ nekkini lwasila-agi, ttawil-agi d-ifka Rebbi, ma temlileḍ akkagi, ad d-temlileḍ lmumnin d lmuminat di live, aǧer ɛḍim. Xaṭer nettemlili-d akkagi, wa irennu, amek i qqaren akkagi tura, liman i wayeḍ. Ma nsel awal n Rebbi sebḥanu, awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم، نزيد الإيمان ونقوي إيماننا, iwakken ad iqwa liman, ncallah, gar-aneɣ irkelli, wa d-inzel Rebbi, ncallah, rraḥamat-ines u lbarakat-ines fell-aneɣ. Wagi c'est très, très important. Ass-agi ma yekteb Rebbi sebḥanu, di live n wass-agi, llan sin iseqsiyen neɣ tlata, ad nǧaweb fell-asen, mais d nutni ay awin balak akk lweqt, lweqt-agi n live n wass-agi. Axaṭer-nni sɛan, yella acu ad d-nini fell-asen. Kunwi partagit kan, ay atmaten, a tisetmatin, dans les groupes, partagit, zzuzrem. Win yezzuzren, qqaren-ak: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Nekni yaxi لا نبغي الأموال, mačči d idrimen, d'ailleurs les comptes-agi sont pas reliés ar idrimen. Donc yiwen, les Facebook-agi d lwasila n lḥasana, n lajer, n lbaraka, n rraḥamat, n ddaɛawat. Aṭas i ɣ-d-yennan dɛu-yaneɣ. Donc, ad sen-nedɛu, ncallah, ama tura, ama mbeɛd, Rebbi wakken ad sen-d-ifteḥ tiwwura n lxir, ncallah. Ncallah ur tettuɣ ara fi ḍḍaf. Aṭas i ɣ-d-issutren ddeɛwat n lxir. Ncallah, ad sen-nedɛu irkelli yeɛni s wacu i ɣ-d-ifka Rebbi, i kunwi ad ttaminem, ad d-tinim amin, i wakken ad yili Rebbi sebḥanu ad d-yestajeb. Donc, zuzret, wezzɛet, partagit le live, partagit di les groupes, di les Facebook n wiyaḍ, medden yakk wigad i tessnem irkelli, wakken ad d-alin, wakken ad ẓren, i wakken ad nkemmel les live-agi, c'est-à-dire, amek i qqaren tura, ad ilin medden au courant, win yeẓran, win ur yeẓran ara. Nniɣ-d belli waɛd tlata iseqsiyen ɣef wacu ad d-nawi awal ass-agi, ncallah, ma yekteb Rebbi, ma yekteb uḥnin, ncallah. U fell-as ad nedwer, u nerǧu tani ma yella iseqsiyen sɣur-wen, ncallah, ad d-nǧaweb, ncallah, fell-asen. Xaṭer, am i qqaren akkagi tura, tagi d tagnit i ɣ-d-ifka Rebbi sebḥanu, وهو شهر رمضان، شهر البركات، شهر الرحمات، شهر صلة الرحم، شهر الصدقات، شهر، يعني، الصلاة، شهر القيام، شهر الصيام، شهر القرآن، البركة، annect-ilat. يعني، نكثر ونبتعد عن الملذات، ونبتعد عن المحرمات، نبتعد عن الغيبة والنميمة، نبتعد عن الغش، نبتعد، ad nerwel. Ad nerwel, c'est très, très important. Wakken lajer ad yimɣur, u lbaraka ad d-terres, u Rebbi ad d-yestajeb ddeɛwat-nneɣ irkelli, ncallah. C'est très important, ur nettɣimi ara dagi di ddunit, amek teẓram. Ulac win ay yeqqimen di ddunit-agi. Ad nruḥ ukkelli si ddunit-agi, ad neǧǧ irkelli cci. Akk cci i tesɛiḍ, ad teǧǧeḍ. Ulac acu ad tawiḍ yid-k. Ulac. Ad tawiḍ ala lekfen, lekfen s wacu, yeɛni ad k-rulin, ad k-rren ddaw lqaɛa. D aya. Ulac, la idrimen, la ixxamen, la cci, wala ibatimuten, wala idrimen, wala. Ulac acu ad nawi yid-neɣ, ay atmaten, a tisetmatin. Ɣef annect-agi, wagi akkagi ad nxeddem ass-agi tura akkagi yid-wen, wagi ad t-nawi. Axaṭer wagi d lḥaǧa n laxert, bac ad nhedder. Ur nhedder ara ɣef lḥaǧa n ddunit. Ad nhedder ɣef lḥaǧa yesɛan lḥasana. U Ṛebbi sebḥanu iḥemmel lɛibad-ines i ixeddmen ayen yelhan. En plus, c'est pas 24 sur 24, on a 1 heure. 1 heure. Mbeɛd yiwen atan di lxedma-ines, wayeḍ atan di ccɣel-is, kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi, ncallah, di ccɣel-is. Walakin Ṛebbi yefka-yaneɣ tagnit-agi i wakken ad nemlil, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ncallah. Donc, nenna-d llan waḥed tlata iseqsiyen, ad nǧaweb fell-asen. Yiwen, bien sûr, yenna-d ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ un résumé, partagez ay atmaten, a tisetmatin, yenna-d ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ un résumé yakk ayen ur yessexṣaren ara Remḍan. C'est-à-dire lumuṛ ur yessexṣaren ara Remḍan, ma tuẓumeḍ, ad txedmeḍ, ur sexṣaren ara Remḍan. Est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ, yeɛni, un résumé, c'est-à-dire irkelli lumuṛ ɣef wacu teqriben ttafqen imusnawen. Donc, wwiɣ-d waḥed 10 lumuṛ. 10-yagi, d wigad-agi d-ittuɣalen, d wigad-agi nettwali di tmetti-nneɣ, di la société-nneɣ, lumuṛ, amek i qqaren, ur yessexṣaren ara Remḍan. Ad d-nawi tamsalt, ad d-nerr ɣef useqsi-agi amezwaru. Aseqsi wis sin i d-yusan, yenna-yak est-ce que tzemreḍ ad d-tawiḍ un petit, yeɛni kagi, un petit explication neɣ tefsir, surat Ttin, layat-nni timezwura, telt kalimat-nni imezwura, ɣef ayɣer yeggul Ṛebbi sebḥanu s telt kalimat, tlata imeslayen yeggul Ṛebbi. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. Partagez ay atmaten. Nniɣ-as est-ce que tzemreḍ ad d-tawiḍ acu sser i yellan ɣef tuggalit-agi i yeggal Ṛebbi di lbidaya-nni, u ɣef ayɣer yeggul s tlata-agi, acu lmaɛani n tlata-agi imeslayen. التين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Axaṭer teẓram, ad d-nuɣal akk ɣer useqsi-agi, walakin wagi ad t-id-iniɣ kan akka, teẓram belli Ṛebbi sebḥanu, netta i d-ixelqen lmexluqat irkelli merra. Donc Ṛebbi sebḥanu yettgalla s lmexluq, s lmexluq-ines, d ayla-s. Yeggul s والضحى والليل إذا سجى, netta i d-ixelqen lqaɛa, والشمس وضحاها, yeggul ونفس وما سواها, والعصر إن الإنسان لفي خسر, yeggul s lmexluqat. Ṛebbi yettgalla s lmexluqat. Nekkni nettgalla s Lxaliq. Wallah, wallahi lɛaḍim. Wallahi lɛaḍim. Aḥeqq Ṛebbi, aḥeqq Ṛebbi, aḥeqq Ṛebbi. Akkagi nettgalla, nettgalla s Lxaliq. Nettgalla ara s lmexluq nekkni. Nettgalla abadan. Nettgalla ara s uqerru n yemma, neɣ s uqerru n baba, neɣ s lqaɛa, neɣ s mmi, neɣ wagi, wagi, wagi d lǧehl, d lǧehl, d lǧehl, ay atmaten, win i t-yesɛan ad t-ikkes, ad t-ikkes, ala ma kan, u Ṛebbi ɣafur ṛaḥim, amek i d-nenna, d lɛada i truḥ, u lɛada seyyi'a. Ilaq ad nettgalla, فمن كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak win yeggulen ad yeggal s Ṛebbi sebḥanu neɣ ad yessusem. Ur nettgalla ara s lmexluqat. Nekkni, Ṛebbi ad yeggal s lmexluqat, axaṭer netta d lxaliq. Ulac xaliq nniḍen. Ur nettgalla ara Ṛebbi s Ṛebbi nniḍen. Ulac. Ulac. هناك إله واحد، رب واحد لا سواه. Fa Allah عز وجل, d netta, amek i qqaren, i d-ixelqen lxelq, فيحلف بما يشاء. Ad yeggal s wacu i yebɣa. Remḍan Karim, ncallah. Lustad-nneɣ, irkelli, wid akk i d-ittalin irkelli, Ṛebbi, ncallah, يرحمكم ويرحمنا جميعا, ncallah. U ad ibarek Ṛebbi, ncallah, di cci-nwen, di lawlad-nsen. Partagez ay a lxawa, amek i qqaren, ay atmaten, a tisetmatin, mes frères et mes sœurs. على رواية أهل الغرب. Dagi atmaten-nneɣ dagi di lɣerb, akka i qqaren di leǧwameɛ. Mes frères et mes sœurs. Alors, partagez ay atmaten, a tisetmatin. Nekkni d Leqbayel, yeɛni ad d-nini ay atmaten, a tisetmatin. Partagez, le maximum i tzemrem, ama anda, amek i qqaren kigi tura, widak i tessnem, neɣ di les groupes, les groupes tani. Donc, nenna-d ad d-nawi, donc, sin iseqsiyen-agi, le temps ad d-asen iseqsiyen-nwen. Donc, aseqsi amezwaru, nniɣ-d belli wagi, yenna-d est-ce que tzemrem ad d-tawiḍ, a ccix, باختصار شديد, ur nkeččem ara di ttafaṣil, ayen ur yessexṣaren ara Remḍan, di ccher Ramaḍan. Ad ten-yexdem amdan, ur ten-yessexṣar ara. Donc, newwi-d 10 أمور, 10 choses ur yessexṣaren ara Remḍan. Tamezwarut, ur yessexṣaren ara Remḍan, tisegnatin. Tisegnatin-agi, lḥuqan, les injections. Les injections ad tewteḍ partout, les injections ur ssexṣarent ara Remḍan. Les seules injections i yessexṣaren Remḍan, ma yella c'est une injection i yettawin lmakla, am le sérum. Wagi qqaren-as, c'est des injections nutritives. Tella la nutrition deg-s, d lmakla. C'est un sérum. Wagi yexṣer. Yetteddu d wagi, ayen ad d-tekkseḍ idammen. Ur yessexṣar ara Remḍan. Am lḥiǧama zik, tura ad truḥeḍ txedmeḍ les analyses, ad k-d-yekkes idammen. Ur yessexṣar ara Remḍan. Donc, toutes les injections, sans exception, ama d les veines, ama d les muscles, ama dagi, ama deg uɛebbuḍ, ama deg uḍar, les injections, tisegnatin, ur ssexṣarent ara Remḍan. La seule i yessexṣaren Remḍan, c'est les injections nutritives, umi neqqar nekkni sérum. Neɣ tisegnatin-nni ad s-rren lmakla daxel, i wakken yiwen ad iqewwa, ad yesɛu lǧehd, et ainsi de suite. Wagi d amezwaru. Ad t-id-nawi akkagi 10 lumuṛ ur ssexṣaren ara Remḍan. Tis tnayen i yettkemmilen ar da, yuka yilin deg yimi-k, ad d-nini, أعزكم الله, أعزكم الله, wagi mačči d nnaǧasa, isusfan. La salive. La salive, isusfan i yettilin deg uqemmuc, deg yimi-k, ad t-tesbelɛeḍ, ur ssexṣaren ara Remḍan. Ayen i d-yasen seg inzaren, ad d-ɣlin ar daxel n uqemmuc, deg yimi-k, ad uɣalen kecmen, ur ssexṣaren ara. Ṭabɛan, llan kra n fuqaha d-yennan, ala, anzar, c'est à part, mais ma d ad twaliḍ, ur tezmireḍ ara, parce que c'est relié, ama anzar akked irkelli, l'oreille irkelli, ḥaǧa d-yasen si unzar, neɣ dagi, deg yiles i yellan, d isusfan kada, wigad-agi tesbelɛeḍ, ur ssexṣaren ara Remḍan. Wagi, c'est le deuxième. Ṣaḥa Remḍan-inem, Samu, wigad i d-ikecmen irkelli, ṣaḥa Remḍan-nwen, u Rebbi yetqebbel minna minkum, ncallah, u partager, tɛawnem-aneɣ s upartager, wakken medden ad ẓren, ad awin lfayda. Wagi, ma d-hedder akkagi, c'est très, très important. Donc, partagez, ɛawnem-aneɣ s upartager, partagez di les groupes, partagez, wagi, c'est la moindre des choses. Ad partager kan akkagi, kan ad txedmeḍ kan akkagi yiwen n bouton, ad ipartager, ad iruḥ 10 neɣ 20, zeɛma ad t-id-invitiḍ, des dizaines, t-id-invitiḍ. Ad d-kecmen yid-neɣ. Ad stafden. Lfayda ay awin. Lfayda d lajer, d lḥasana, kečči tesɛiḍ lḥasana. Lamer wis sin. Lamer wis tlata, lɛebd yebɣa ad idewwec. Les douches, istiḥmam. Listiḥmam, ad yawi une douche, ad isired irkelli le corps-ines irkelli, wagi ur yessexṣar ara Remḍan. Ad truḥeḍ ad tdewceḍ, ur yessexṣar ara Remḍan. Ad truḥeḍ ɣer lḥemmam, ad tdewceḍ tout, il y a aucun problème. Prendre un bain. Ad d-tadreɣ s trumit, parce que llan wigad i ɣ-yettabaɛen tani di Fransa, ainsi de suite, bac ad fehmen ama anda nniḍen. Wis sin. Wis tlata, ad tqerrbeḍ ɣer tmeṭṭut-ik, gal tessudneḍ deg uqerruy-is, neɣ tessudneḍ kada, ainsi de suite. Lmuhim, wagi ad nehder fell-as, ur s-iqqar ara ولا حياء في الدين. Lmuhim, aṭas i izewǧen, bɣan ad ẓren tteqbil. Tteqbil, c'est embrasser tameṭṭut-ik, kada, tama-k, kada, ainsi de suite. À une condition-agi, belli ur yettili ara bi ccehwa. Ilaq ad yili ccehwa daxel-is. Si juste ad tsellmeḍ fell-as, tkecmeḍ kada, ainsi de suite, ur ilaq ara ad yaweḍ anda yiwen il ne se maîtrise pas. Wagi, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k ma yella tu ne maîtrises pas, il vaut mieux ne pas le faire. Ma yella ur tettaṭṭafeḍ ara iman-ik, ay axir ur t-ixeddem ara lmumen, axaṭer aql-aneɣ di Remḍan. Lumuṛ-agi, il faut la maîtrise. Ilaq yiwen ad yeṭṭef iman-is, ad yeṭṭef ccehwa-ines, c'est tout à fait logique. Aql-aneɣ fi lɛibada, ولا حياء في الدين. Lumuṛ-agi ad nehder fell-asen, لا حياء في الدين, ad nettextiri imeslayen anda yiwen yezmer ad yili akked arraw-is, akked yessi-s, akked baba-s, akked yemma-s, ad isel, il y a aucun problème. Ad nettextiri am Lqur'an Lkarim. Isteɛlem-aneɣ Lqur'an Lkarim, ma d-ihḍer ɣef timsalin anda yella leḥya, ad nessexdem imsalen i ilaqen. Partagit ay atmaten, maximum, partagit. Ad salen medden, ad awin lfayda, ncallah awal-nneɣ daymen d lfayda. U ad wen-ibarek Rebbi, ncallah, deg wayen ad txedmem ula d kunwi. Wagi wis rebɛa. Wis xemsa, ad d-ikker amdan af lǧanaba. C'est-à-dire ixdem peut-être des rapports deg yiḍ akked tawacult-is, illa acu yellan, ṣṣbeḥ ur d-ikkir ara bak lefjer, neɣ yekker-d yeẓẓul, neɣ ur d-ikkir ara. Lmuhim, ṣṣbeḥ yekker-d وهو على جنابة. C'est-à-dire, ad se réveiller dans un état, ad nini impur. Impur, nekk akkagi neqqar, أي غير طاهر. Wagi, ṣṣawm-ines iṣḥa. Xas akkenni, ur yelli ara ɛla ṭahara, mbeɛd ad icucef tout normal, mais atan yuẓam. Donc, xemsa lumuṛ d-nenna. Donc, tisegnatin, isusfan-ayin yellan daxel, neɣ deg inzaren, ad yawi lɛebd, ad icucef, mbeɛd, listiḥmam, ad iqerreb ar tmeṭṭut-is, amek i qqar akkagi tura, suden-itt, kada, neɣ acu, تقبلها akka, irkelli, ضمها, ar ɣur-s, kada, tout. Lmuhim, ur tili ara bicehwa i d-nenna. Wis xemsa, nenna-d ad ikker amdan, u ad yili ɛla janaba. Lḥala-ines tella ɛla janaba. Wigad-agi xemsa i d-nefka tura, mazal ad d-nernu xemsa nniḍen, ur sexṣaren ara Remḍan. Sslama Rebbi d nnbi fell-awen. السلام عليكم، أسأل عن قطرات العين. Atan dagi d aneggaru. C'est le dixième, justement. Winna, tura ad naweḍ ar ɣur-s. Ad naweḍ ar ɣur-s. Partagit ay atmaten, partagit cwiya, neḥbes i wakken ad tpartagim, ad d-tɛawnem s upartage, c'est important. C'est important les partages. Partagit, partagit au maximum. Ad yelḥu le live. Déjà, aṭas tura i d-iseqsayen ur ẓran ara, ar tura mazal ur ẓran ara. Partagit bac ad tɛawnem ad ẓren medden belli ad nxeddem un live question-réponse, tcerɛit, ɣef Remḍan, ɣef iseqsiyen i d-ittasen même si berra n tmurt. Ad nkemmel xemsa nniḍen. Wis setta, ad terreḍ rriḥa. Terreḍ rriḥa, c'est tout à fait logique, truḥeḍ ar lǧameɛ, truḥeḍ ar lxedma, truḥeḍ ar leqraya, truḥeḍ berra, truḥeḍ ad d-teqḍuḍ, ilaq ad tesɛuḍ rriḥa ṭayyiba. Rriḥa ṭayyiba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: حبب إلي من دنياكم ثلاث. Tlata lumuṛ n ddunit ḥemmleɣ-tent. Parmi tlata-yagi, yenna-yak: الرائحة، الروائح الطيبة. Rriḥa yelhan, iḥemmel-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc nḥemmel nekni ad nqerreb ar yiwen ma yella yettriḥi yelha. Au contraire, nezmer ad s-nini, même ma yella tesɛiḍ rriḥa-yagi, rran-aɣ-d dagi deg ufus neɣ dagi, ainsi de suite. Zik qqaren ad terreḍ, non, rriḥa ad terreḍ, ur yessexṣar ara Remḍan. Ileḥḥu deg wanect-agi, ad tessirdeḍ uglan-ik, les dents, ad tessirdeḍ s dentifrice, tout. Lmuhim, ur ikeččem ara dentifrice daxel uɛebbuḍ-ik. Lmuhim, dagi tessirdeḍ bien, tessirdeḍ aman, tɛawdeḍ une deuxième fois, une troisième fois, s la brosse à dents. Donc, se laver les dents et de mettre un parfum, il y a aucun problème. Donc, ad tiliḍ toujours bien. Ki wali yiwen, ad yeqqim akked-k, truḥ ad teqḍuḍ, ad d-tawiḍ taɣawsa, truḥ ad lxedma, ṛṛawa'iḥ yelhan. Dagi ad d-ittini akk ṛṛawa'iḥ-agi, tidi, ainsi de suite, ad terreḍ cwiya le parfum. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, partage, ur d-qqareɣ ara ma, amek akka tura, ara ma walaɣ ulin-d aṭas. Iwakken تعم الفائدة, iwakken ad tawim lajer yid-nneɣ. Donc, le sixième, wa. Le septième, yenna-k ad tbelɛeḍ ukayen yettilin di berra. Par exemple, aɣebbar. Par exemple, ddexxan n ṭunubilat. Ukayen yettilin ad tbelɛeḍ, wagi ur yessexṣar ara Remḍan. Ad tessebelɛeḍ ayen, amek akka tura, i nettwali di la société-nneɣ, ama d ddexxan, ama d aɣebbar. Ur yessexṣar ara wagi Remḍan. Wagi wis sebɛa. Neɣ wis setta, nekcem-it ar wis setta wagi. Mais normal. Wis sebɛa nniḍen, neɣ wis setta, nenna-d wis setta. Terreḍ akk ṛṛawa'iḥ-agi kulli. Ṭib, ad npartaji ay atmaten, atan yettali, ttalin, npartaji au maximum. Nenna-d donc ad tessebelɛeḍ akk aɣebbar neɣ ddexxan, et ainsi de suite. Wis tmanya. Wis tmanya ad d-yerr. Ḥacakum, ḥaca qderkum, amek i qqaren tura, ad d-yerr, yiwen ad d-yerr sans se forcer. Ḥaǧa iqelleq-ik, iqelleq-ik, terriḍ-d, terriḍ-d. Mačči ad truḥeḍ ad terriḍ afus-ik akkagi kada. Non, winna ma akkenni ad tɛawdeḍ. Wagi umi neqqar nekkni des vomissements involontaires. C'est-à-dire, yiwen ad d-yerr bla ma ifurṣa iman-is. Iraren ad d-terreḍ, wagi ur yettɛawad ara ass-nni amdan. Llan kra i ikecmen di ttafaṣil, neɣ d-nekk ufiɣ ara kecem kul yiwen ttafaṣil, maca ad yuɣal kul yiwen d dders. Est-ce que kan ad yuɣal, ukan ad yuɣal, aṭas i d-yennan ma yella yuɣal, wagi ad s-ɛawdeḍ. Amzun yella acu, mais ma yella terriḍ-d akkagi, iraren, ur yessexṣar ara Remḍan. Donc, ma yella yerra-d yiwen, ur yessexṣar ara Remḍan. Les vomissements involontaires ur ssexṣaren ara Remḍan. Remḍan-inek iṣeḥḥa. Mbeɛd tessirdeḍ aqemmuc-ik, tout kullec, c'est bon. C'est comme ma tessirdeḍ aqemmuc-ik i d-nenna s dentifrice, c'est la même chose, il y a aucune différence. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live. Donc, wagi wis tmanya. Wis tesɛa. Wis tesɛa, aṭas i yettpozin la question wis tesɛa, aṭas i d-iheddren fell-as, win iṭṭsen di la journée. Atan asmi akken nǧaweb-d fell-as, ɛla kulli ḥal, iḍes di la journée, yeṭṭes yiwen ssaɛa, 2, 4, 5, ur yessexṣar ara Remḍan. Remḍan-inek iṣeḥḥa. Ad d-tekkreḍ normal, tout kullec, même ya Rebbi qqim-d ssaɛa uqbel lmeɣreb, yeṭṭes lɛebd, yeɛya, yeṭṭes di la journée, balak ixeddem deg yiḍ, donc yeṭṭes di la journée, yusa-d si lxedma, yeɛya ɣef 3 neɣ ɣef 4, iruḥ yeṭṭes, iḍes, ur yessexṣar ara Remḍan. Remḍan iṣeḥḥa. Wagi wis tesɛa. Wis 10 d winna, iɛeddi, Ferruǧa, iɛeddi, tagi, voilà, Ferruǧa, iɛeddi posa la question, atan justement, c'est le 10e, wa ddwa ad terreḍ deg wallen neɣ deg imeẓẓuɣen. Wagi umi neqqar nekkni des gouttes. Les gouttes, des médicaments avec des gouttes, une goutte, deux gouttes, trois gouttes. Wagi ur yessexṣar ara Remḍan, ama deg wallen, ama deg imeẓẓuɣen. Afi ḥaṭi yettɣimi kan dinna. Wagi kif kif. Tis snat, mačči d amkan ansi tkeččem lmakla. Imusnawen qqaren-d ma yella mačči seg umkan lɛadi ansi yekcem lmakla, yekcem lḥaǧa syagi neɣ acu, ulac acu yessexṣar. Wagi yessexṣar ara, c'est des canaux, des canaux, ansa mačči d lmakla i ikeččmen deg-s. Donc, ma terriḍ ddwa syenna, même les suppositoires i ixeddmen zik, neɣ ddwa am yigaden-nni, tout, kif kif, ur ssexṣaren ara Remḍan. Voilà, 10 umur, 10 i d-nniɣ, ur ssexṣaren ara Remḍan. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, ur ten-id-ɛawdeɣ, yeɛni brièvement, ur ten-id-ɛawdeɣ rapidement. Kunwi, partagit. Donc, nenna tisegnatin ur yellan ara nutritif, c'est-à-dire ur yellan ara sɛan deg-s lmakla am le sérum, ur ssexṣaren ara. Ḥaǧa yellan deg yimi-k, am isusfan, neɣ ḥaǧa i d-yusan seg inzaren-ik, et ainsi de suite, ur ssexṣaren ara. Ad txedmeḍ, ad tdewceḍ, ur yessexṣar ara. Ad taẓeḍ ar tmeṭṭut-ik, tusiḍ-d, tsellmeḍ fell-as, kada, teqbil, kada, ḍam, bla ccehwa, ur yessexṣar ara. Ad d-tekkreḍ, amek i qqaren tura, ɛla lǧanaba, ur yessexṣar ara. Ad terreḍ rriḥa, u ad tessirdeḍ imi-k s dentifrice, à condition ur ikeččem ara dentifrice ar uɛebbuḍ-ik, ur yessexṣar ara. Ad tesbelɛeḍ lḥaǧa ad d-iffɣen irkelli di berra, ama d ddexxan, ama d aɣebbar irkelli, ur yessexṣar ara. Ad d-terreḍ bla, involontairement, ur yessexṣar ara. U ad d-ternuḍ ad teṭṭseḍ di la journée, ur yessexṣar ara. Wa lqaṭarat-agi irkelli, cwiya n ddwa yettarran deg wallen neɣ deg imeẓẓuɣen, ur ssexṣaren ara Remḍan. Voilà, aseqsi i yi-d-yusan si berra, pour un résumé de yakk lumur ur ssexṣaren ara Remḍan. Tura nwali iseqsiyen-nwen. Donc, salam, a Cheikh, ma sœur, elle est dans la période de ménopause, c'est-à-dire kfan-as, umi neqqar nekkni lɛada ccehriya, et ça dure longtemps que d'habitude. Est-ce que pendant le ramadan, elle doit récupérer que la durée qu'elle avait avant la ménopause? Tura ma yella fehmeɣ, tameṭṭut ma kupin, ma ḥebsen, umi neqqar nekkni lɛada ccehriya, ad tuɣal teṣfa, tagi ad tuẓum. Tuɣal on dirait ṭahira, am ussan n Rebbi nniḍen. Donc ad tuẓam normal, ḥebsen, ad tuẓam. Tagi i d la règle, la première règle. Donc aseqsi-inem, elle est dans la période de ménopause. Et ça dure longtemps que d'habitude. Et pendant le ramadan, elle doit récupérer quelle durée qu'elle avait avant la ménopause. Et avant la ménopause, ma yella ur tuẓam ara kra n wussan, elle va les récupérer. Wagi, c'est tout à fait logique. Mais anda tella teṭher, kfan idammen, tekfa lɛada cehriya, syin ad tuẓam normal. Ur ttwaliɣ ara anda yella lickel, anda yella le problème di la question. Partagit ay atmaten, tisetmatin, partagit. Aslama-nwen, ṣḥab Indwala, Tnadulin, ṣḥab la SUC, et ainsi de suite. شيخنا، من فضلك مراجعة شاملة لتلاميذ البكالوريا إذا كان ممكنا. Mazal tabaɛen. Ass-a, ça y est, nesɣer, ɛeddan 30 sna. Mazal nesɣer. Azul a ccix, le parfum pendant le ramadan. Atan nenna-t-id, le parfum pendant le ramadan, ur yessexṣar ara. De mettre du parfum, il est toléré, il est valide, il y a aucun problème. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Les révisions, la révision n lbak, inchallah, ma yekteb Rebbi, pourquoi pas, on va la faire. Acu d'abord, Nadia, acu le lycée, bac ad nwali, neɣ en direct, va dire di live. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, temɛawnem-iyi cwiya kan. Ddeɛwa lxir, ad wen-dɛuɣ ma nekfu tura, inchallah, ssaɛa-agi, ad wen-dɛuɣ irkelli. Donc, ma yella ur wen-dɛuɣ, kenwi ɛawnem-iyi ad ilin aṭas ad d-inin amin. Aṭas, ma yella nnan aṭas ad d-inin amin, yaxi la, 40, normalement nessaweḍ 40 dagi. Aya ma yella nwala, dagi 15, dagi waḥed acḥal, tmanya, tesɛa. Ma yella kul yiwen ad d-yexdem yiwen, sin, tlata, ad nessaweḍ 40. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-ak ma yella tedɛiḍ 40 n lmumnin, lmuminat, nnan-d amin, Rebbi ad d-istajeb. Donc, dduɛa-nni ad nedɛu à la fin, ilaq ad nessaweḍ 40. Akkagi ad inin, yakk ad d-inin amin. Akka Rebbi sebḥanu ad d-ifteḥ tiwwura n lxir irkelli i widak iḥeḍren yid-neɣ. Donc, dagi, ttraǧuɣ ad yi-d-tiniḍ acu d'abord lycée, ou est-ce que tebɣiḍ ad d-tiniḍ une révision dagi en direct di live. Ɛla kulli ḥal, ma yella nesɛa cwiya n lweqt, nesɛa, amek akka, nesɛa ṣṣeḥḥa, pourquoi pas, on va la faire. Inchallah. Parfum normal a ccix, normal i d-nenna. Naḥi normal. Sɛad tegmut ukerruc. Mazal bac ad twaliḍ belli kecfiɣ yakk les villages. Ɛmer Butuǧ. Aslama-inek a xuya Ɛmer, amek tettiliḍ, amek ttilin ṣṣḥab Belgique? Acḥal ayagi ur k-nwala ara, acḥal ayagi ur d-tekcimeḍ ara di live. Inchallah bixir. Inas, azul a ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Matan, ur wwiḍ ara, même pas 20. Azul a ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef taẓallit, amek, est-ce que chaque sura ad d-nini Bismillah Rreḥman Rraḥim? Non, Bismillah Rreḥman Rraḥim ad d-tiniḍ yiwen ubrid, ad d-tiniḍ. Mbeɛd tasurt nniḍen, on n'est pas obligé ad tt-id-nini. Non. U aṭas i d-nnan, mačči même pas d l'aya, kra. Yeɛni, la lxilaf fell-as, Bismillah Rreḥman Rraḥim. Ama ayen yellan daxel Lqur'an Lkarim, winna yakk d awal Rebbi sebḥanu. Llan yad iqqar tagi, c'est juste pour faire, amek iqqar tagi, tasurt ar tayeḍ, tbeddu s Bismillah Rreḥman Rraḥim. Aṭas i d-nnan, mačči d l'aya. Safi, on n'est pas obligé ad tt-id-nɣer. Nezmer nruḥ ad nekcem directement ar tasurt nniḍen, bien sûr, heddreɣ ma yili di tẓallit. Ma yili en dehors tẓallit, winna ad tt-id-nɣer. Min sunna ad nɣer winna. Parfum, alors, lycée Technicum Nouvelle-Ville. Si c'est possible, en live. En live, c'est possible. En live, bien sûr. C'est une révision n lbak, smekti-yi-d kan. Ma qrib ad d-yaweḍ lbak, qqim-d waḥed ssmana, neɣ la veille, smekti-yi-d ad nexdem en live, ad nǧaweb ɣef les questions, le programme, irkelli n terminale, atan dagi. Il y a aucun problème. Ad nebdu s athar lɛaqida, ad nekcem wasail tethbit lɛaqida, الرسالات السماوية، الإسلام والنصرانية واليهودية، ad nruḥ العقل وإثارته وإلى غير ذلك، بعد nruḥ ɣer القيم في الدين، dɣa nekfa le premier chapitre. Ad nekcem ɣer le deuxième, troisième, ad nefk kra n irkelli n nnaṣa'iḥ. Obligé nɛawen ṣḥab lbak. Kien mada biya tefraḥ, ma yili nettawen-d lbak d lferḥ-inu, amek i qqaren tura, amzun nekk i t-id-iwwin. Wallah, acḥal tefraḥ ma d-awin lbak, surtout ma yella avec une bonne note ar ɣur-i. Ma d-awin une bonne note irkelli, inchallah. Pourquoi pas, inchallah. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ s lpartaj. Acu nniḍen i d-nnan akkenni, aseqsi nniḍen? Azul a ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef tẓallit. Amek, est-ce que chaque sura ad d-nini bismillah rahman? Wagi ça y est. Aql-i Nwara Lasuk, Ǧidi Deḥman Lasuk, Ǧidi Lasuk. Ah, yella. Nwara Lasuk. Ah oui, Lasuk akk dagi. Lasuk si Talaxli normalement ma yella ur ɣliḍeɣ ara, ma mazal cfiɣ. Ssalamu ɛlikum, ṣaḥit a xuya Ɛmer. Lḥemdulillah, sual fell-ak. Labas nekni, wellah, lḥemdulillah. Aql-aneɣ fi Remḍan, fi nniɛmat Ramaḍan, ulac lḥaǧa i yifen Remḍan. Aql-aneɣ, lḥemdulillah, aql-aneɣ yid-wen. شكرا لكم وبارك الله فيكم وفي عمركم. آمين يا رب العالمين. آمين. Azul. Azul Nwara, azul fell-awen irkelli. Ouais. En famille dagi, en famille. Lasuk en famille. Ncallah ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah. Ad nuɣal ɣer useqsi i d-nenna, madam iseqsiyen dagi kfan. Wa fikum baraka, Inas. Nenna-d belli yusa-d useqsi, yenna-yak atan newweḍ 19, ça va. Aya, kemmlet partagit. Aya, kul yiwen ay d-iɛawen. Awal nekkini, tenna-yi-d la révision n lbak, nniɣ-as direct ah. Alors, la kunwi ad d-tinim ah. Partagit le live. Voilà, Lasuk, mi tpartagiḍ akk dinna. Ilaq chaque village ad d-tawiḍ yiwen. Llan acḥal i llan les villages di Pays de Douala, llan waḥed aṭas, ad d-nali Leɛṭab. Partager chaque village, ilaq-aneɣ yiwen neɣ sin. Akka kan nessaweḍ 40. Ad nuɣal ar useqsi-agi nniḍen. Mra, mra, akkagi, cwiya uqeṣṣer, maɛlic, aql-aneɣ fi Ramaḍan. Nnan-d belli Leclili, kif kif, d la famille en même temps, lǧiha-nni. Lǧiha-nni n Tala Xlil. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Yenna-yak acu, f ayɣer i d-iggul Rebbi ɣef tlata n lumuṛ-agi, ɣef ayɣer ɣef tikkelt akkenni. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى. Kif d-nnan lɛulama, ad d-nini بلى, Rebbi أحكم الحاكمين. Donc, di l'aya-agi, di ṣṣurt-agi, yeggul Rebbi sebḥanu s lmexluqat-ines. التين والزيتون. Ttin d lexrif, zzaytun d azemmur. والتين والزيتون. Moi, c'est Latab. Ɛeslama Latab. Ouais, Tala Xlil toujours, ouais. Ɛeslama-inem. Ɛeslama fell-awen irkelli. On fait pas de différence. Nḥemmel-iken irkelli, lḥemdullah, Rebbi icahed, bien sûr, llan wigad i nessen mliḥ, llan wigad i ɣ-issnen mliḥ, et ainsi de suite. Ɛeddad Yusef, azul fell-ak. Tura ad d-nǧaweb, ncallah, ad d-yali iseqsiyen-ik, ad d-nǧaweb fell-as. Donc, Rebbi yeggul s lexrif akked azemmur, ɣef tikkelt wagi. التين والزيتون. وطور سينين. Ṭur Sinin. Ǧabal Ṭur d adrar. وهذا البلد, lbalad d lbelda, d taddart. والبلد الأمين. Yeggul ɣef tlata, s tlata n lumuṛ-agi yeggul Rebbi sebḥanu. Ɣef ayɣer tlata-agi, acu i ten-ijemɛen tlata-agi? Wagi yebɣa ad ifhem aseqsi-agi, yenna-yak acu i ten-ijemɛen. Ɣef ayɣer yextar-d azemmur-agi akked lexrif, yerna-d, yeɛni adrar, mu neqqar nekkni Ṭur Sina, i yellan, nenna-d di Palestine, d tama-s akked Maṣer, u yerna-d وهذا البلد الأمين. والبلد الأمين هو بلد الحرام، هو مكة المكرمة, wa idurar i yellan di Mekka, neɣ d axxam-nni n Mekka, neɣ بيت الله الحرام. Mu neqqar nekkni tura Lkaɛba lmucerrafa. Tlata lumuṛ. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, ad nuɣal ar wawal-agi n suratu Ttin. Azul a ccix, azul, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen ula d kunwi. S umata, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef yidrimen n la maman. Idrimen n la maman. On les partage selon le partage islamique. Je m'explique. Deux filles égale un garçon. Tout en sachant que la mère est toujours vivante. Donc, idrimen-agi bulant. Ma yella n tyemmat, ça fait, c'est une donation. Mais ce n'est pas un héritage. Ma tferqeḍ ḥaǧa di tudert n lɛebd-nni, ad s-nsemmi une donation, pas un héritage. Oui, tu peux le faire ɛla ḥsab comme on partage l'héritage. Nezmer ad t-negzem amek i ngezzem lwert. On peut. Ok, on peut, parce que yuɣal ar tafahum, tayemmat tebɣa ad tefreq ayen tesɛa f warraw-is tout, ad yuɣal c'est une donation. Amek ad t-nefreq? Ad t-nefreq, amek akka tura, ɛla ḥsab ttafahum. أظن تبغي ad d-tini, tebɣa ad d-tini, أظن. Tebɣa ad d-tini ɣef weltma-s qbel سن اليأس تكون مدة العادة طويلة، بعض الأحيان 15 يوم، فهل تفطر كل هذه الأيام؟ Lmudda anda ur tezdig ara tameṭṭut ad tuẓam. C'est clair. Ad d-tini ɣef weltma-s qbel سن اليأس. Ih, uqbel ad taweḍ ar la ménopause, مدة العادة طويلة. Ih, maɛlic, ma yella tbeddel cwiya lɛada, ma yella toujours llan idammen-nni, ur yeǧǧuz ara ad tuẓameḍ. Tagi c'est clair. Ur yeǧǧuz ara. Ama tḍul, ama tuɣal-d cwiya ar deffir. Tettbeddil di la ménopause, wagi c'est sûr. Lmuhim ad tettأكد weltma-tneɣ belli d idammen-nni ifesden, qqaren lɛulama, mačči d idammen n lǧerḥ, mu neqqar listiḥaḍa, yella lferq gar lḥiḍ u listiḥaḍa. Ma yella d idammen mačči, ma yella d idammen, yeɛni, ibeddlen la couleur, en même temps d idammen n lḥiḍ, yettruḥun ar noir, et ainsi de suite, wagi ur tettuẓam ara weltma-tneɣ. Ma yella d idammen nniḍen i d-itteffɣen بعد ما يسمى بالعادة الشهرية, d izeggaɣen, ur fesden ara, ur sɛan ara رائحة كريهة, ur ttraḥen ara amek kada, ugaden ad tuẓam. Hatan nfeṣṣel-d tamsalt n lɛada. Ma yella mazal ur tefhim ara, ad d-ɛawed tani weltma-tneɣ, ad d-nǧaweb daɣen, ncallah. Donc, gma-tneɣ Yusef, yeǧuz ad tefreq tayemmat ayen tesɛa ɣef warraw-is, u ad tetbeɛ la méthode iḥricen, yeɛni sin i mmi-s, yiwen i yelli-s, wa in kan dagi, c'est pas une obligatoire de faire comme ça. Elle peut ad teɛdel gaɛ, parce que c'est pas un héritage. Wagi, c'est une question n tafahum, n lmufahama. C'est une donation. Voilà, c'est une donation, donc elle peut ad temsefham akked-sen, tura ma yella s lebɣi-nsen, s tubat lxaṭer bɣan ad gezmen amek i d-yenna l'héritage, ils peuvent suivre. Ma yella nnan-as non, c'est pas, wagi, c'est pas un héritage, c'est une donation. فالرسول صلى الله عليه وسلم yenna-ak: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم في الهدية. Yenna-ak ɛedlem gar arraw-nwen, donc dagi ad kecmen arrac, ad kecment tullas. Y a pas de f ayɣer ad txedmeḍ une différence. Ma yella qeblent kullec, dinna التنازل عن الحق جائز شرعا. Rnum, ay atmaten, a tisetmatin, partajit le temps ad d-ǧawbeɣ ɣef wagi i d-innan acu icudden gar tlata imukan-agi. Tagi, aṭas i d-innan imusnawen belli Ṛebbi sebḥanu yebɣa ad d-iwerri belli Nnabi صلى الله عليه وسلم medkur, axaṭer tlata-agi imukan, tlata-agi llan ula di Tawrat, ar tura. Ur d-wwiɣ ara kan la Bible, baqi ad d-awiɣ un verset am wagi swaswa yella di Tawrat. Belli Ṛebbi yeggul s tlata imukan-agi daxel n Tawrat, actuellement i yellan. Donc, c'est une preuve concrète belli Ṛṛasul idker-it-id Ṛebbi. Tura amek ad twalim? Iba tlata imukan-agi, yebɣa Ṛebbi sebḥanu ad d-ihder ɣef tlata imukan anda llan ṛṛusul, anda i d-iceggeɛ Ṛebbi imceggɛen-ines. Umi neqqar nekni lanbiya u ṛṛusul. Zaytun d Palestine, anda i d-iceggeɛ Ṛebbi Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ṭur Sina d adrar anda ihder Ṛebbi akked Sidna Musa. Lbalad Lamin d Mekka, d Lkaɛba, anda i d-iceggeɛ Ṛebbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Donc, tlata-agi cudden ar lanbiya, tlata imukan-agi. والتين والزيتون, الزيتون surtout, d'ailleurs qqaren-as Palestine بلد الزيتون, D'ailleurs, ttarran, même ma twalam, am iferriwen n uzemmur, le drapeau-nsen, di kada, ainsi de suite, zzaytun. Wa Ṭur Sina, wagi medden akk ẓran belli Ṭur Sina d adrar i yellan gar Maṣer akked Palestine, anda yehder Rebbi akked Sidna Musa mubacaratan. وهذا البلد الأمين أو البلدة, isem-as Rebbi الحرم المكي, wagi d Mekka, anda i d-iceggeɛ Rebbi Muḥemmed. Ṣafi Muḥemmed medkur di Tawrat. Rebbi yenna-d ad tafem ṣṣifat-ines daxel la Bible. Madam tlata-yagi llan akka swaswa daxel la Bible. U llan di Lqur'an Lkarim, la même chose. Partagit ay atmaten la live, partagit, partagit, akka ad tawim lḥasana, ad nawi dduɛa ameqqran, ad nedɛu mi nekfu. Donc, dagi, ma nruḥ ad nwali, matalan, kra n layat f lumur-agi d-nenna, par exemple, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا، بلد الأمين، بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. ذكرت Rebbi anda nniḍen, بلد الأمين. Anda nniḍen, par exemple, idker-d Rebbi sebḥanu af amekkan-agi n Sidna Musa ɛalayhi ssalam. إني, newwi-tt-id iḍelli, neɣ send iḍelli. إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. وهو بيت, i d-nenna, amekkan-agi n lǧabal. Ǧabal-agi, Ǧabal Ṭur, anda yehder Rebbi akked Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Anda yenna-yas Sidna Musa ɛalayhi ssalam: إني أريد أن أراك. Yenna-yas: a Rebbi, bɣiɣ ad k-waliɣ. Bɣiɣ ad k-waliɣ. Rebbi sebḥanu yenna-yas: انظر إلى الجبل. Anwa ǧabal? Ǧabal Ṭur. Adrar-agi, justement. انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه. Nnan-d lɛulama, cwiya n nnur i d-ibanen akkagi n Rebbi sebḥanu i wedrar-nni. Adrar-nni iruḥ, yuɣal d rmim, yuɣal d rrmel. Yenna-yak: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. Mbeɛd, yeɛni, yesɛeq, yeɛni, yeɣli Sidna Musa, ṣṣut-nni d-ixdem adrar-nni mi yuɣal. Donc, adrar-agi, wa ǧabal, d wagi, والتين وطور سيناء. D Ṭur Sina, axaṭer di Sina i yella. Llan anda nniḍen: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. Wagi f lbalad al-amin i d-nenna, وهو مكة المكرمة. Idan tlata-yagi, gma-tneɣ i d-yesteqsan ɣef acu icudden gar tlata-yagi imukan, ibba icudd-iten rrisala u nnubuwa. Risala. Tlata l-anbiya. Donc, amdun Rebbi yebɣa icara. Licara, c'est un flash. Yebɣa ad d-yini tlata n l-anbiya imeqqraḥanen, tlata n ṛṛusul imeqqraḥanen, ɛacen di tlata imukan-agi. Wahwa tlata n l-anbiya-agi anwa-ten? Wigad umi d-ifka Rebbi sebḥanu tiktabin timeqqraḥanin, tizmamin timeqqranin, partagez au maximum ay atmaten, tizmamin timeqqranin, كتب سماوية، وهو الإنجيل والقرآن والتوراة. والتين والزيتون، سيدنا عيسى عليه السلام. وطور سيناء، سيدنا موسى عليه السلام. وهذا البلد الأمين، wagi سيدنا محمد عليه أفضل وأزكى التسليم. Fa, donc, lejwab ɣef tlata imukan-agi d licara, c'est un flash ɣef lanbiya. I wagi, c'est une preuve i d-nenna, axaṭer ula di Tawrat yella tugallin-agi n Rebbi s tlata imukan-agi. Donc, tlata imukan-agi mačči d yiwen umkan, donc tlata n lanbiya sont différents. Donc, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم idker-it-id Rebbi s yisem-is, idker-it-id s ṣṣifa-ines, u idker-d amkan-ines. Amek i d-idker tani lanbiya-agi lɛiḍam? Nekni, lḥemdullah, ur nesɛi aucun problème ɣef lanbiya-agi meqqraḥanen. Sidna Musa, vraiment, c'est un prophète, c'est énorme, Sidna Musa عليه السلام. Nenna-d di teqsiṭ-nni taneggarut, ad truḥeḍ ar Ferɛun. Ad truḥeḍ ar Ferɛun, ad tehḍeḍ akked-s, الذي يملك, mi xaga tura, ini-asen, أملك lqaɛa u ddaw yisifen i yettɛeddin, kunwi amlikukum, nekkini rabbukum al-aɛla, truḥeḍ tehḍeḍ akked yiwen am wagi, yeɛni, aql terǧuḍ belli ad temmteḍ ma tawḍeḍ ar dinna ar ɣur-s, c'est tout. ولكن سيدنا موسى عليه السلام ذهب إليه وكلمه ووعظه وأرشده وإلى غير ذلك. Yeɛni, yedɛa-t-id, iwakken ad yeǧǧ ḍḍulm i yella ixeddem, ḍḍulm, ḍḍulumat. Wa annect-agi, ɣef annect-agi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yelha neqqar Lqur'an Lkarim di ccher Ramaḍan, ad d-nettawi akkagi tefsir, ayat, qaṣaṣ n lanbiya, u ad d-nǧaweb, amek i qqaren akkagi, am iseqsiyen-agi d-usan, atan nǧaweb-d fell-asen. Alors, gma-tneɣ Nureddin ilḥeq-d, aslama xuya Nureddin. Ilḥeq-d Nureddin, ilḥeq-d Lbarsa. Aslama xuya Nureddin, amek tettiliḍ? Labas, ccher Ramaḍan-agi, أظن تبغي Leïla. Alors, azul fell-awen, je viens d'arriver au live. Allah ɣaleb, le match du Barça vient de terminer 4-1 pour le Barça. Aya bien, atan tferḥ, wallah, ma ẓriɣ même pas belli yella ass-agi. Remḍan iɣleb-aneɣ. Ah, xuya Nureddin, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, di ccher Ramaḍan-agi, ccher n lbaraka, ncallah, on va se donner, amek i qqaren tura, cwiya n lɛibadat, cwiya n الأدعية. الأديان غير الإسلام هم الشرائع، وليس الأديان على حساب الخطيب الصغير. في مرة والله وقي الشيخ، وقيل، وقيل. إنك الأديان غير الإسلام هم الشرائع، وليس الأديان على حساب الخطيب الصغير. Ẓriɣ acu wagi bɣiḍ ad d-tiniḍ a gma Yusef. Mḥemmed Sidar, azul fell-ak. Partagit ay atmaten, partagit, mazal-aneɣ waḥed 7 minutes, ilaq ad tilim aṭas bac ad d-nawi dduɛa. Ad d-nawi dduɛa ass-agi, ddeɛwat lxir, nekfa 10 ayyam n ccher Ramaḍan, ilaq ad nketter ddeɛwat, ad nkemmel ar zdat, ad nernu ad nketter asuter n Rebbi sebḥanu, i wakken ad ɣ-iqbel, ncallah. Azul fell-ak a ccix. Ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif, aql-aneɣ de France, ttuẓameɣ Remḍan, mais ur zmireɣ ara ad ẓalleɣ dans la journée après tameddit. Ad neɣ kullec, acu ad d-tiniḍ a ccix? Nenna-d, taẓallit, yeɛni, kan d lebɣi, yiwen ur tt-ittejmaɛ ara. Ilaq ad tent-ifreq amek i tent-ifreq Rebbi sebḥanu. Isemma-yas yiwet, isemma-yas ṣṣubḥ, axaṭer ṣṣbeḥ i tettili. Yiwet ɣef tlemmast, ṭṭhur. Yiwet ma yeɣli yiṭij, qrib ad yeɣli yiṭij, bɣa ad d-nini, lɛaṣer, yiwet ma yeɣli yiṭij, lmeɣreb, yiwet deg yiḍ, lɛica. Ilaq ad tent-nefreq, a gma-tneɣ Mḥemmed, ad nexdem lewseɛ-nneɣ i wakken ur tent-nejmeɛ akk ɣef tikkelt, i wakken ur tt-yettaǧǧa ara lɛebd. Teẓram belli lɛebd ma yella yuɣal yeǧǧa, yeɛni amek i qqaren tura, lweqt-is, ad yuɣal yeǧǧ ula d taẓallit-nni. Tura ma yella yiwen ur yezmir ara di lxedma, ulac uɣilif fell-as, i melmi yezmer, axaṭer yewɛer ma tiliḍ di Fransa neɣ ma tiliḍ di l'Europe en général, amekkan ulac, medden ilaq ad k-id-walin, surtout tettwalim llan wigad-agi ur ḥemmlen ara ukelli ad d-walin yiwen yeḍfer ddin, ur ḥemmlen ara ansin n tẓallit neɣ kada, Allah ɣaleb, wigad-agi helken, ad ten-id-ihdu Rebbi, aql-aɣ di ccher Ramaḍan, ad ẓren belli wagi d ṛṛeḥma, wagi d lbaraka, wagi d ddin, ddin n lanbiya u ṛṛusul, d lḥaǧa lɛali, d ṛṛeḥma i d-yewwi, d la paix, isem-is la paix d'ailleurs, et ainsi de suite. Nekkni ad nexdem à tout prix wakken d wagi i d abrid-nneɣ, ncallah. U ncallah ad t-iqbel Rebbi, ncallah, rak meɛdur, ur d-tufiḍ ara amek. Rak meɛdur. Gma-tneɣ Yusuf, fhimeɣ ara ma tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ. Rnu tpartajit ay atmaten, neṭṭu ad nɣer dduɛa-agi. Partajit, partajit, puisque qqimen dduɛa d 5 à 10 minutes. Dduɛa-agi qqaren-t ɣef Lqur'an Lkarim, ɛla kulli ḥal, ma yekfu yiwen Lqur'an Lkarim, walakin d dduɛa yelhan mliḥ, icemmel-d, ijmeɛ-d yakk ayen yelhan. Bien sûr, s taɛrabt i yella, ɛla kulli ḥal, mais kif kif, lmuhim d dduɛa. Acḥal i d-iqqimen? 5 minutes. Ma yella aseqsi nniḍen, partajit le live, ay atmaten, a tisetmatin. Ad nɣer dduɛa-agi irkelli, Rebbi ad ɣ-yerḥem. Aql-aneɣ, Allah yefk, ccɣel aql-aneɣ di lǧameɛ. Cebba Rebbi, nekk aql-iyi di lǧameɛ. Bac ad twaliḍ ddin, tzemreḍ ad txedmeḍ anda i k-yehwa. Anda i telliḍ, s lwasail-agi d-ifka Rebbi sebḥanu, yeɛni d nniɛma annect-ilet. U amin ya Rebbi lɛalamin. Voilà, ijtahad, ijtahad a xuya Mḥemmed, aql-aneɣ akk deg-s. Yakk lɛibad i yettilin anda i sen-yehwa llan, sɛun akkagi lickal-agi n tẓallit, anda ur ttafen ara anda ẓallen, ma yella yufa-d yiwen yiwen, ad yeẓẓal, ad yeẓẓal, am iqqar tura, mačči ma ẓran medden, baynak u bin Rebbi sebḥanu. U ẓram irkelli amek iqqar akkagi tura, lɛibad-agi nxeddem-itt nekkni, mačči d zzux, amek i d-qqaren kra ad d-tban, non. Ama Remḍan, ama taẓallit. Ur nettzuxxu ni rien du tout. Dagi nḥemmel ad neẓẓal, ad nqerreb ɣer Rebbi sebḥanu, ad d-nini Allahu akbar, subḥana Rebbi lɛaḍim, a Rebbi nsuter fell-ak, ɛawen-aneɣ, et ainsi de suite. C'est ça. Ṣaḥa fṭur-k, on mange maintenant. Ah, Acher, Charleroi. D'accord, a xuya Ɛmer, a xuya, ad iqbel Rebbi sɣur-s, ncallah, lɛibada-agi-inek, ncallah, u ṣaḥa fṭur-ik, a xuya Ɛmer, i ṣḥab Belgique irkelli, u dɛu-yaneɣ, ncallah, dɛu i lmumnin, ncallah, Rebbi yetqebbel, ncallah, ruḥ ad tefṭeḍ ɣef iman-ik, a gma, testahleḍ win yuẓamen, ad iruḥ ad ifṭer cwiya akkagi, yeɛni d lbaraka annect-ilat, ad yawi lxir, ncallah, daymen ad ittili amek ilaq, ncallah. الدين عند الله الإسلام. وأما الزبور, d'abord, Zabur, c'est pas le judaïsme, hein, c'est Tawrat, le judaïsme. Le christianisme n'est pas une religion, non. Non, balak ur yettabiɛeḍ ara mliḥ, a xuya, ya Yusef. Nekkni nehder-d ɣef tektabin i d-iṣubb Rebbi sebḥanu, nehder d'abord ɣef tura. Nehder belli Rebbi sebḥanu iceggeɛ-d lanbiya deg imukan-nni i d-nenna. U ccariɛa, qqaren ccariɛa Musa. Musa yesɛa ccariɛa, yewwi-tt-id, umi neqqar nekkni cariɛatu Musa. Ccariɛa i s-qqaren, a xuya Yusef, فهي شريعة موسى, c'est des lois i d-yewwi. Ama ad ihder ɣef Lqur'an Karim, Lqur'an Karim iɛawed-d aṭas n lumuṛ i yellan daxel-nni, yerna-d ɣef ladyan-nni, فأكمل الدين. Fa Rebbi sebḥanu acu ddin-inek? اليوم أكملت دينكم. Ṣafi, ddin yella yettkemmil cwiya cwiya, alamma yekfa, rubbama ad nuɣal ɣur-s di lḥiṣṣa lmuqbila, ncallah. Akka kan neḥbes dagi, ad nuɣal, ncallah, a Yusef, ar ɣur-s. Bi'idnillah. Ass-agi, ncallah, mi d-nenna, ad d-nawi dduɛa-agi, ad nedɛu Rebbi sebḥanu, kunwi ad d-tinim amin. Tamezwarut, tella yiwet weltma-tneɣ, dagi, en tout cas, di Paris, tenna-yak, in-as ad dɛun bac ad as-d-yeldi Rebbi tiwwura n lekwaɣeḍ. Texdem adossier, tout, ad tettraǧu, teẓram, c'est des étapes, c'est des étapes. Ncallah, ad as-nini ad as-d-ifteḥ Rebbi tiwwura, ncallah, n lekwaɣeḍ-agi, ncallah, i wakken ad tizmir ad d-tawi tawacult-is ar Fransa, ncallah. Ncallah, Rebbi ur s-itteɣlaq ara tiwwura, ncallah, ad as-d-ifk Rebbi un avis favorable, ce qu'on appelle un avis favorable, i wakken Rebbi sebḥanu, amek i qqaren akkagi tura, ad tt-issefreḥ, ad tefreḥ, ncallah. Ad npartaji ay atmaten, aql-aneɣ vers la fin, ncallah. Ncallah, wigad i ɣ-d-iḍelben, i ɣ-d-issutren dduɛa, ncallah, ad as-d-nestajeb Rebbi ddeɛwat-nsen irkelli, ncallah. Ncallah, Rebbi ad asen-d-yeldi tiwwura, ncallah, ad ten-issefreḥ Rebbi, ncallah. Ncallah, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam wa lqiyam wa ṣaliḥ l-aɛmal, u ncallah, ad t-iǧɛel Rebbi di lmizan n lḥasanat, ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ama dduɛa i bɣiɣ ad d-ɣreɣ nekkini, dduɛa-agi i yellan dagi ar ɣur-i, dduɛa meɛruf fi xatm Lqur'an Lkarim. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل أعمارنا خيرها وخواتمها خير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. Ncallah, yeɛni ad iǧɛel Rebbi sebḥanu ussan-nneɣ, ussan ineggura, d wigad i iḥemmel Rebbi sebḥanu. اللهم إننا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من الدنيا وعذابها يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا، ومتعنا بأبصارنا، وقونا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا أديته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إننا عبادك وبني عبادك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك. اللهم إنا نسألك بكل اسم أن تجعلنا من الذين غفرت لهم ورحمتهم في هذا الشهر العظيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا مهتدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم كفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ارزقنا الحلال. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم كفر عنا السيئات. اللهم اجعلنا صابرين. اللهم محتسبين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وكل أعمالنا يا رب العالمين. وتقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. Ass-agi newwi-d dduɛa s taɛrabt, walakin d dduɛa, yeɛni, s teqbaylit, s taɛrabt, s kullec, i wakken Ṛebbi ad d-istajeb, ncallah. Lmuhim, ad nedɛu, Ṛebbi yenna-k: "ادعوني أستجب لكم". Ad s-nini: "اللهم إننا دعوناك فاستجب لنا". Widak irkelli i d-iḍelben dduɛa, ncallah ad yili yekcem di ddeɛwat-agi irkelli n lxir, i wakken Ṛebbi ad d-istajeb, iṣaḥa lfaṭur-nwen, ncallah, ar azekka, ncallah. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-yawen lehna, sser n liser. Wassalamu ɛalaykum.